L'histoire d'une jeune fille des quartiers pauvres de Libreville, à la fois naïve et ambitieuse, comme sortie d'un livre de Balzac, ou d'Émile Zola, une nature excentrique, flamboyante, toutefois dissimulant une âme triste, une enfance malheureuse. Le décès de son père, survenu des jours plus tôt avant celui de sa mère, et dans les mêmes circonstances, le même cancer, pour l'un celui des poumons, pour l'autre celui des ovaires. Recueilli par un oncle, le frère de son père, un militaire, au caractère brutal autoritaire. Elle se mit à vivre un véritable calvaire parmi les cousins dont elle partageait la demeure. Étant une sorte de Cosette, souffre-douleur, à toute heure de la journée lavant linge, passant la serpillière. Mais dans ces rares moments de solitude tranquille, elle dévorait ses livres de contes de fées aux épilogues sublimes. Blanche-Neige, les 7 nains, la Belle au bois dormant, mais aussi la belle histoire de l'ascension de Cendrillon. S'imaginant qu'un jour, elle aussi rencontrerait au cœur de ses peines un homme qui serait le prince charmant. Elle le rêvait mignon, rassurant, plein aux as, dans son cœur immaculé de Cendrillon des favelas. Elle le rêvait mignon, rassurant, plein aux as, dans son cœur immaculé de Cendrillon des favelas. Elle le rêvait mignon, rassurant, plein aux as, dans son cœur immaculé de Cendrillon des favelas. Elle le rêvait mignon, rassurant, plein aux as, dans son cœur immaculé de Cendrillon des favelas. Adolescente, c'est une élève intelligente, les meilleures notes de toute sa classe, et ce malgré la faim qu'elle a au ventre. Malgré les railleries, les colibets, les moqueries que lancent ses camarades de classe concernant ses vieux habits. Malgré les nuits passées à étudier, faire ses devoirs en dessous de lampadaires alignés sur le trottoir. Au ciel s'attire une ribambelle d'admirateurs, de flatteurs, ne l'abordant qu'afin de caresser sa fleur. Toutefois elle les repousse avec l'élégance digne de celle qui a déjà tout connu, des fourberies masculines. Pour les autres filles, si habits chic, boîte de nuit, virées en voiture en compagnie de leurs petits amis. Pour elles, c'est balais brosses, rangement, serpillière, puiser de l'eau au puits, acheter chez l'épicier du riz. Sa nouvelle distraction, la télévision, présente des séries amoureuses, souvent inspirées de romans ou de jeunes filles issues de la plus basse. Les extractions sont tirées de leur milieu modeste par quelques puissants, pour s'en aller vivre au large, retirés de tout, loin de soucis matériels jusqu'à la fin de leur jour. Elle le rêvait mignon, rassurant, plein aux as, dans son cœur immaculé de Cendrillon des favelas. Elle le rêvait mignon, rassurant, plein aux as, dans son cœur immaculé de Cendrillon des favelas. Elle le rêvait mignon, rassurant, plein aux as, dans son cœur immaculé de Cendrillon des favelas. Elle le rêvait mignon, rassurant, plein aux as, dans son cœur immaculé de Cendrillon des favelas. 18 ans, bac en poche à l'université, elle fait du droit pour mieux lutter contre l'adversité. Vit dans le même quartier, la même favela, vu qu'incapable de payer un loyer, elle vit sous le même toit. Son oncle a pris de l'âge sans pour autant devenir sage, et son épouse s'en est allée avec armes et bagages. Donc l'orpheline se retrouve toute seule avec lui, subissant ses jérémiades, ses cris d'alcoolique aigri. C'est dans ce contexte qu'à l'occasion d'une sortie, elle fait la rencontre d'un homme qui lui apprend la joie de vivre. Un multimillionnaire à 40 ans célibataire, en désespoir de n'avoir jamais trouvé l'âme sœur. Les débuts d'une idylle où l'innocente Cendrillon finira sa vie dans un château et se riche à millions. Loin de son passé, loin des mauvais souvenirs qui jalonnèrent son itinéraire de Cosette orpheline. Elle le rêvait mignon, rassurant, plein aux as, dans son cœur immaculé de Cendrillon des favelas. Elle le rêvait mignon, rassurant, plein aux as, dans son cœur immaculé de Cendrillon des favelas. Elle le rêvait mignon, rassurant, plein aux as, dans son cœur immaculé de Cendrillon des favelas. Elle le rêvait mignon, rassurant, plein aux as, dans son cœur immaculé de Cendrillon des favelas.